qui a attendu, ils ont dit serpent. Faut te chercher. Ce n'est pas serpent, ils ont dit, c'est les policiers. C'est le mot de voleur, ça. S'ils ont vu le policier de dire serpent, c'est qu'il faut te chercher. Quand on est dans marché, c'est comme ça on fait. En Allemagne là-bas. Si vous voulez te vendre quelque chose, il a vu les policiers, ils sont en civil, il les connaît déjà. Les serpents arrivent. C'est la langue là qui est importante pour savoir. On comprend bien l'Italie. On n'est pas reposé. J'aurais entendu dans les feux de pouvoir Là, il est mauvais comme ça. C'est ça qui me fatigue parce que ça me fait dormir. Tu descends aussi, tu es fatigué directement. Mais si tu es au travail, tu es habitué directement. C'est même quand Tata Lolo a commencé à s'intéresser à Baby Lolo qu'elle a commencé à prendre, elle a vu que la chose, le colis a de la valeur. Voilà. Maman Béra, je sais donner de la valeur à un objet d'antiquité. C'est le rôle de ça. Et depuis que j'ai donné peu de la valeur, Je cherche des travailleurs à Roma. Tu as vu ça? Non. Ah, ils ont fait annoncer C'est Internet. les 30. Quel genre de travail? Je ne sais pas, qu'ils vont faire ça à chaque début jusqu'à dimanche. Il n'y a pas de repos. Ceux qui vont faire demande là. Hein? Ceux qui vont aller faire demande. Ah ouais, il y a email sur ça. C'est le gars qui donne les informations de papier là. C'est lui qui a donné l'information là. Et c'est le 30. Les gens qui travaillent là-bas, c'est l'information. C'est à Roma.